Operatura alimentare Buongiorno Dina Il signore prende il fritto Si, mancherò come lei Allora, dimmi che mi ami Guarda che buono bacio Un gelare che ne pensi? Chi l'ho fatto? I signori desiderano Aerosol di frutta Puglia E' felice E' felice Sì Mi scusi esperto, non vorrei risultare incodente Nel tuo caso mi scuso Vorrei che tu mi ascoltassi quando parlo Un pochino L'amori pronto? Bene Non sempre il dolore la spia dei nostri nomi Voglio così C'è una grande piente dentro di me, non si vede Si, sono cose che vedi da lontano Un pochino Un pochino Un pochino Pororo cosa che signo Un pochino O qualcosa che innyoung Look Vi Grazie a tutti.